بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم اجعلنا محبوبا في قلوب المؤمنين والمؤمنات. سلام قولا من رب رحيم. Yang dihormati kali yang partamo, yakninyo Bapak Pengurus Masjid Ubudiyah Jorong Pauah Nagari Padang Magek, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bilang, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo, selaku tampuak tangkai dalam rumah tanggo, tumpuan harapan anak dan istri. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang paji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara. Kemudian yang dihormati yaitunyo Bapak Wali Jorong, teristimewa yang dihormati yaitunyo guru kito yang tingga di musajik, yang selalu mengumandangkan suaro azan demi terciptanya solat berjamaah, sekaligus mendidik dan mengarahkan anak-anak kito, cucu-cucu kito, kapado jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pada malam ini, yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini. Jauah lah kito jalan, ampia lah kito turuik, diayunkan tangan, dilangkahkan kaki dari rumah kito masing-masing menuju masjid ini dalam rangka melaksanakan yaitunyo doa bersama, sumbayang 40, sekaligus yaitunyo memperingati Isra dan Mi'raj, serta menyambut kedatangan bulan Ramadan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita pada malam. Puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam Tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama. Beliau korbankan tenaga, harta, dan pemikiran. Bahkan satu yang paling berharga bagi beliau ialah roh ataupun nyawa. Nyawa yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diredai oleh Allah, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang ari lah laruik malam juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, lebih dahulu ambo minta maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa ibu-ibu, bapak-bapak, lai maaf bara? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sikaduduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah mak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji wak lai, Mak? Iyo, laki jam bara awak mangaji ko? Laki jam 12. Lai talok dek mak-mak jo apak-apak laki pukua 12. Awak talian ko muai, ah. Ko mulai jo lah talai nah. Ah, kini jam bara ari? 8.30, pukua 12 salasai ko yo lamo. Ambo raso tu talok di amak-amak, di ambo ndak sanggup. Ah, jadi kini bara talok di ambo jo lah. Talok di ambo satangah jam, alhamdulillah. Talok di ambo 1 jam, alhamdulillah. Yang pokok malam ini, padan buku janji bakarang, yaitunyo kito mamperingati Isra dan Mi'raj, dan yaitunyo mandoa sumbayang 40. Iyo, Mak? Manga namo tadi mambukak sumbayang 40 atau ka mulai? Atau lah sudah? Ah, lah panutuik. Ah, barati lah lolos awak sumbayang 40, baya. Sudah ko mak-mak nan sumbayang 40 ni lah ka musajik dah lai. Ba mangko nak ka musajik ka upiak. Sumbayang dia lah tamaik. Nah, jadi sumbayang 40 ko kadang-kadang kan takah tu lo panyakiknyo dah. Ha, kalau lah tamaik dari doaan, mamak ko ndak datang ka musajik lai. Kan ado, sumbayangnyo lah tamaik. Jadi, ibu bapak-bapak, sumbayang 40 ko ndak ado tamaik-tamaiknyo doh. Ha, cuman sumbayang 40 ko adalah sabagai latihan. Lagi pulo amak-amak jo apak-apak, kini ko banyak urang mangatokan sumbayang 40 ko ndak ado gunonyo. Ba mangko ndak ado gunonyo, Nabi ndak ado mangarajoan tu. Ba mangko awak buek, dima kajinyo, sia buyanyo, sia ustadnyo. Sainggonyo nan kecek awak iyo lo. Padohal Nabi mangatokan dalam sabuah hadisnyo, ambo caliak amak-amak jo apak-apak, a nan kato Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man sholla ma'al muslimin arba'ina yauman lam tafuthu raka'atun." Artinya, siapa orang yang sholat bersama orang muslimin salamo 40 ari, 40 malam, lam tafuthu raka'atun, indak pernah ketinggalan satu rakaat sajo. Di salamo 40 ari, 40 malam awak solat berjamaah, Dapek di amak-amak jo apak-apak takbir partamo yang dinamakan dalam kitab fikih fadilah tahrim namonyo. Ndak ado katinggalan satu rakaat salamo 40 ari 40 malam. Atu makonyo ka sumbayang 40 ko, ma awak tanyo ka anu, ah. Alah cukuik. Alah angku, si anu lah tibo. Si anu lah datang. Ah, bacek ka balakang, mak, mak. Ba mangko dicek, karano kok ado yang tingga beko. Ah, tu mangkonyo, mak. Salamo 40 ari, 40 malam, indak tingga sarakaat awak baimam jo imam awak. Ah, untuangnyo amak-amak jo apak-apak, bara'atan minan nifaq, mangko lapehlah kito daripado sifat munafik. Urang munapiak ko amak-amak jo apak-apak banyak di zaman kini. Baa nan urang munapiak? Apabilo maota banyak panuto. Kalau bajanji banyak yang engkar, dirinyo kepercayaan nyo kianati. Ako urang munapiak ko amak-amak jo apak-apak, urang panuto gadang. Ah, mako terlepaslah awak dari munapiak ko ibu apak, apabilo awak sumbayang 40 ari 40 malam. Alai, wa bara'atan minan nar, mangko lapehlah urang ko daripado siksaan api narako. Nyampang ko mati amak-amak jo apak-apak, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah, baganjua suruik ka pangkalan pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah, nan punyo datang manjapuik, mananam datang mancabuik. Awak lah mati, mato sudah diperjamkan, tangan lah dilipek ka ateh gato. Mangkonyo amak-amak jo apak-apak ndak ka masuak api narako awak tu. Ako mujuonyo urang sumbayang 40 ko mah. Iyo, Bu. Siko bara urang 40 batangga? Bara banyak sagalo nan tibo ko, Bang? Ha? Ko iko yo santiang, Mak. Bara, Mak? Ah? 11 urangnyo? Wah, iyo. Kecek ambo sagalo nan tibo ko sumbayang 40 sadoe ko. Oh, mandoa nan basamo nyo, sumbayang 11 urang. Alhamdulillah, nan baayo tu, Mak. Lah iyo namo tu. Nan bedo bana lah abih sumbayang 40 ko. Di daerah-daerah yang lain, amak-amak jo apak-apak, lah ado yang dibumihanguskan sumbayang 40 ko. Padahal pada awalnyo, pada dahulu kalonyo, sumbayang 40 ko badiri di kampuang tu. Ah, tapi baa lai, cupak dialia urang pangalek, jalan biasa urang lalu. Dek urang datang adaik kaliru, sainggonyo amak-amak jo apak-apak, sumbayang 40 ko lah diapuih dek manusia zaman kini, amak-amak jo apak-apak. Tapi di Padang Magek, alhamdulillah, dicaliak musajik di musala di saluruah Padang Magek, lai badiri sumbayang 40. Cuman ado nan langang, ado nan rami, yo ndak? Ha, kalau siko 11 urang, alhamdulillah. Kalau di Guo Gadang, tarang di Guo Ampiang-ampiang 20 ah. Di musajik lai lo sangenek. Di Simpang Goba lai lo sangenek. Sagalo-sagalo sangenek alah juo tu. Ah, yang paliang babayo, Mak, sumbayang 40 ko di Singalang. Di Singalang, musajik Gantiang tu, ah, sumbayang 40 tu pesertanyo labiah 100 urang. Ah. Iyo, biati lo mancaliaknyo. Ah, tu tadiri mamak jo apak-apak, banyak lo nan gaek, banyak lo nan mudo. Ado lo nan kini sumbayang 40 ko nyo nan gaek-gaek je nyo. Dinantiannyo umuanyo lah 40, lah 50, lah 60, baru sumbayang 40 nyo. Mudo baa, urang mudo ndak bara sumbayang 40 tu. Padahal mamak jo apak-apak, sumbayang 40 ko ndak ado batasan umurnyo, kalau lah baliak barakah awak. Ah, gadih bana buliah, ataupun awak alun umua 40 lai buliah. Alasannyo anak-anak gadih-gadih ko, mamak, mako ndak sumbayang 40 nyo. Mak. Oh, Mak. Alasannyo anak gadih-gadih ko mako ndak ikut sertanyo solat 40. Ah? Dek maleh tu, bah. Kadang-kadang alasannyo sakali sabulannyo kadatangan tamu. Jadi, kok tamu tibo beko, sumbayang 40, baa lo aka. Indak malang, yo, mamak jo apak-apak. Katiko haid awak datang bagi kito nan mudo-mudo, ah, awak cataik tanggal bara datangnyo, di ari kabara sumbayang 40 ko datangnyo. Awak cataik elok-elok. Ah, kamudian kito istirahat solat salamo kito kadatangan tamu. Mungkin 1 minggu barangkali. Iyo ndak? Awak istirahat. Alah bersih awak, mamak jo apak-apak kito nan mudo-mudo, sambung kembali sumbayang 40 awak. Bara katinggalannyo. Tu buliah tu, mamak jo apak-apak. Ado urang kini ka indak, hanyo ndak sato sumbayang 40 doh, dek awak mudo baru. Beko ka tibo tamu lah putuih lo sumbayang awak. Jadi rugi awak, mamak jo apak-apak, sumbayang 40 ko gadang pahalonyo. Kagadangnyo tu mah duo nan partamo. Kamudian dalam sabuah hadis ambo baco, sumbayang baimamnyo mah. Iyo mah. Nan kecek Nabi, "Al-takbiratul ula yudrikuha mu'min ma'al imam khairul lahu min alfi hijjatin wa umratin." Yang bakso awaknyo nan kecek Nabi, siapa orang yang memperdapat takbir pertama dengan imamnyo. Nan baimam awak, "Allahu Akbar," kecek angku imam di muko. Awak lansuang mairiang di balakang, "Allahu Akbar." Andak waoper imam ko doh. Ado lo mamak ko jo apak-apak suko maoper imam. Imam tu lah jaleh duduak pado awak, mangajo ka dioper nyo lai. Iyo ndak? Andaknyo baa, badapik dantam takbir imam jo makmum. Bairiang-iriang dek awak andaknyo imam tu jo awak, jan dioper lo nyo gak satu rakaat, atau lah mulai nyo mambaco ayat, atau lah mulai nyo mambaco Al-Fatihah. Ako dapek baa, iyo bairiang-iriang takbir awak jo imam tu. Untuangnyo nan kecek Nabi. Mak. Untuangnyo, "Walahu minal ajri khairun," lebih baik, "al-takbiratul ula yudrikuha mu'min ma'al imam khairul lahu min alfi hijjatin wa umratin," labiah baik daripado haji 1000 kali dan umrah 1000 kali. Kadang-kadang pahalo tu mah. 1000 kali awak ka Makkah haji jo umrah. Lah pernah awak 1000 kali ka Makkah? Sakali lo mancibo dek angku. Apolai kini di samanjak corona ko. Kini mamak masih alun dibuka untuak urang pai umrah dan haji kini doh. Baralah kamalangnyo kito umat Islam sajak corona ko tibo. Musajik ndak buliah dibuka, surau ditutuik, sumbayang bajarang-jarangan. Ado lapiak nan babongka bagai. Bara banyaknyo taniayo awak satahun lamonyo kito manangguang dirita corona atau covid. Kini alhamdulillah, Mak, kito lah bagak baliak. Malah talok dek awak maadon acara bantuak iko. 6 bulan yang silam, Mak, ndak takao lo, mancuru masarakaik dia. Yo ndak? Siko ba. Pere lo Jumaik. Banyak pe lain tu, pere Jumaik tu. Kalau di Gai Tanam, Bu, insya Allah, sajak mulai corona ko terjangkit sampai saat ini, alun pernah Jumat itu diperaikan dek alim ulama. Larangan memang ado, tapi ndak didanga doh. Imbauan memang ndak buliah malibatkan urang ramai, tapi ndak didanga doh. Tetap juo solat Jumat, tetap juo malaksanakan sumbayang tarawih, ceramah agamo, zikir bersama, kalau di Gai Tanam tetap jalan, Mamak. Cuma tampek-tampek lain juo banyak agak takuik. Siko alhamdulillah di nan bana dah. Iyo, Bu? Kuntuang nan partamo sumbayang baimam, wah. Alai. Walahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazin Uhud min zahabin fi sabilillahi ta'ala. Sia urang nan mampadapek takbir partamo jo imamnyo, bairiang-iriang takabia awak jo imam awak, diagiah awak upah di tunala, laksana basidakah Gunuang Uhud jadi ameh di jalan Allah. Lah samo amak-amak jo apak-apak basidakah, gunuang jadi ameh di jalan Allah. Alah ado urang basadakah gunuang siko? Ah? Nah, ado lai. Paliang-paliang kadok karuak e lah. Urang ka basadakah ko kadok karuak e. Karuak nan partamo tangkuik kateh merah. Urang lah, ajo lo urang nan bali pagi isuak. Dulang manakan ka dalam esok. Degang lo mah tangkuik kateh 50 ribu, gadang je baru. Ajo lo supiak bati balanjo pagi. Akhir ulang lo mangaruah mah, elo nan katigo tangkuik kateh 2000 rupiah. Ko nyo. Di baa, 2000 untuak basadakah mah, kateh 100 niang dalam saku. Iyo mah. Jadi nan kateh 100 ko jo kateh 2000 mah, nyo kalau basuo, nyo bacito-cito mah tadanga lah. Bu, a nan kato pitih 100, den bangga na diang. Baa tu, induak sama den agak sayang ka den. Aden doa-doanyo, dimasuaknyo ka dompet biliak yang paliang jauah. Jarang bana den dibukaknyo. Nan kato pitih 100, nan kato 2000, aden bangga lo diang. Walaupun nilai den 2000, tapi den kadok masuak kotak. Jadi, kato 2000 tu masuak kotak kadok. Iyo, Mak. Kato 100, ah, tu aniang lan saku. Sasakali bana, caliak lu urang nan talok basadakah kato 100 tu nyo. Iyo, Bu. Ah, sudah tu lai. Keuntungan sumbayang baimam ko, Mak. Wa yuktabu anhu min rakaatin ibadatun sanah. Ditulih di tunala mamak jo apak-apak, satu rakaat sumbayang baimam ko ibadah salamo 1 taun. 12 bulan mamak jo apak-apak tunggang-tunggik baibadaik. Indak ado ka sawah, parai ka ladang, ndak talakik ka rambatan doh, ndak talakik ka Batusangka, Pasa Balimbiang bagai. Sataun lamonyo awak baibadaik, pul ndak ado kurangnyo doh. Satu rakaat kito sumbayang baimam, Mak, ibadah 1 taun nilainyo. Apalah gadang tu. Kalau di mano-mano kan sumbayang baimam ko, Mak, ndak talok doh maningga tu. Tapi baa maraknyo, Mak? Kadang-kadang atok rumah bagisi jo atok musajik. Urang abang tak didanganyo, lah babuyie muncuang angku garin di abang, Mak, ndak didanganyo doh. Latiah bagai, maleh bagai mamak manonton sinetron salang tangguang. Padohal atok rumah jo atok musajik bagisi-gisi. Gunuang Marapi bara tingginyo, Mak-mak. Dipanjek dek manusia, ndak tabayang ula ka mangaluang, ndak takana harimau ka manangkok, ndak tantu kalo nan ka manyapik, Mak. Dipanjek Gunuang Marapi dek manusia, bara kilo, Mak-mak jo apak-apak, ketinggiannyo dari permukaan daratan, wah. Banyak manusia yang tibo di puncak Gunuang Marapi jo Gunuang Singgalang. Tapi ketika ibu apak, masjid 50 meter dari rumahnyo, 100 meter dari rumahnyo, banyak yang ndak tapanjek musajik urang, banyak yang tak tanaiki musajik urang, Mak-mak jo apak-apak. Samantaro gunuang nan tinggi di keheningan malam dikaja dek manusia pai ka ateh, padahal manfaat ndak ado doh, Mak-mak jo apak-apak. Iyo ndak? Iyo, Mak? Labiah jauah jalan ka musajik dibandiang jalan ka Gunuang Marapi. Ka sawah, Mak, dari pagi sampai patang, Mak, latuih tapak tangan. Nan di barek, nan barek bainjek, nan jauah bajalan. Ah, talok di urang. Tapi katiko ibu bapak mandanga pangajian, dak 1 jam kuok tibo takantuak datang. Iyolah. Nyo manyanda jo mamak ko di tonggak, nyo cak-cak nak tahu je. Dek lamo bana angku ko bacaramah, dilapihnyo kuok manyindia, cek. Ah, kuok manyindianyo. Allah, Mak. Allah, Mak, nyo tuanku ndak ado ngarati. Ditutua jo mangaji, padohal mamak lah manggi kuok manyindia. Nyantok je di tunggaknyo tu. Atau di suduik mamandang apak-apak ko. Ah, beko lah satangah jam mangaji, 1 jam di lamo. Lah, Mak. Ah, lah ado di bina. Iyo, Mak. Lai ado dadanga tadi? Alun ado lai. Kalau alun ado, bataruih. Tapi kalau lah ado, nampak ado baranti bana ni. Ah, namonyo manyuruah baranti secara halus. Ha. Jadi, mama jo bapak, itulah perbandingan manusia untuak mangaja dunia dan untuak mangaja akhirat. Padahal dunia ko, Mak, sangenek bananyo, sadatiak awak iduik di ateh dunia ko nyo, Bu, dibandiang iduik jo akhirat. Picayo ndak, Mak? Mak, bara lamonyo iduik di ateh dunia? 1 detik. Mari kito lihat. Salisiah wakatu dunia jo akhirat, Al-Quran yang mangatokan. Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi. Di asiak manongkang padi di dalam sawah, Mak, asa lah lucuik lo. Pulang mamak lah pukua 6, magrib ndak takarajoan, isya takalok, subuah lah pukua 8. A tu, dek mangaja dunia mamak jo apak-apak. A nan sadatiak ko nan kito kajanyo, a. Padohal iduik nan jauah labiah panjang, kito abaikan begitu sajo. Bilo sasa datang, Mak? Oh, bilo sasa ko datang, eh? Kudian. Wahai sang aban, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan. Sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan kurang, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida, sainggonyo bisuak di kampuang akhirat manyasa awak, Mak. A yang disasa dek awak, katiko kito lah malihat azab Allah, lah nampak azab Allah di awak, lah tadanga azab Allah tu di awak, baru kito sadar, baru kito insaf, baru kito pengen beribadah.